Ғәмәлдәр. Икенсе бүлек. Уңыш байрамы еткәндә, иман тотоусыларҙың барыһы ла бергә ине. Күктән ҡапыл көслө ел иҫкәндәге кеүек тауыш ишетелде, һәм улар булған йорт шул тауыш менән тулды. Иман тотоусылар араһында ялҡын телдәре һымаҡ телдәр күренде. Ул телдәр айырылып, уларҙың һәр ҡайһыһына берәмләп ҡунды. Бөтәһе лә изге рух менән һуғарылып, башҡа телдәрҙә һөйләшә башланы. Был һәләтте уларға Алла рухы бирҙе. Иерусалимда иһә ер йөҙөндәге төрлө илдәрҙән килгән диндар йәһүдтәр йәшәй ине. Тауышҡа йыйылған халыҡтың иҫе китте, сөнки һәр кем иман тотоусыларҙың уның үҙенең телендә һөйләүен ишетте. Улар тамам аптырап: «Был һөйләүселәрҙең барыһы ла Галилеянан түгелме һуң?» тинеләр. Нисек инде һәр кемебеҙ уларҙың үҙ туған телебеҙҙә һөйләүен ишетә? Беҙҙең арала Парфия, Мидия, Илам кешеләре, Месопотамияла, Яһүҙиәлә, Каппадокияла, Понтта, Асия өлкәһендә, Фригияла, Памфилияла, Мысырда һәм Ливияның Киринеяға яҡын өлөштәрендә һәм Римда йәшәүселәр, Крит һәм Ғәрәбстандар, Яһүдтәр, Яһүд диненә күскәндәр дә бар. Беҙ барыбыҙ да Алланың бөйөк эштәре тураһында үҙебеҙҙең телдә һөйләгәндәрен ишетәбеҙ. Бөтәһе лә хайран ҡалды һәм аптырашып бер-береһенә: «Был нимәне аңлата икән?» тиеште. Ә ҡайһы берҙәре: «Улар шарап эсеп иҫергән!» тип көлдө. Петр иһә 11 илсеһе менән бергә тороп баҫты ла ҡысҡырып һөйләй башланы. Яһүд халҡы һәм Иерусалимда йәшәгән барлыҡ кешеләр, мин һеҙгә бының ни икәнен аңлатып бирермен. Һүҙемде иғтибар менән тыңлағыҙ. Тине ул халыҡҡа. Улар һеҙ уйлағанса иҫерек түгел. Әле сәғәт иртәнге 9 ғына. Был хәлдәр хаҡында Алла Яил пәйғәмбәр аша алдан әйткән. Ахыры заман килгәндә барлыҡ кешеләргә үҙ рухымды яуҙырырмын. Улдарығыҙ, ҡыҙҙарығыҙ пәйғәмбәрлек ҡылыр. Йәштәрегеҙ илаһи күренмештәр, ҡарттарығыҙ әүлиә төштәр күрер. Ул көндәрҙә мин үҙ рухым менән ҡолдарымды һуғарырмын, ир атты һәм ҡатын ҡыҙҙы. Һәм улар пәйғәмбәрлек ҡылыр. Юғарыла күктә мөғжизәләр, ә түбәндә ерҙә хикмәттәр күрһәтермен. Ҡан, ут һәм ҡуйы төтөн булыр. Ҡояш ҡараңғылыҡҡа, ә ай ҡанға әйләнер. Һәм дә Раббының көнө бөйөк һәм шөһрәтле көн килер. Раббыға мөрәжәғәт иткән һәр кем ҡотолор. Израилдәр, тип дауам итте һүҙен Петр. Тыңлағыҙ. Белеүегеҙсә, Алла һеҙҙең күҙ алдығыҙҙа Ғайса арҡылы ҡөҙрәтле эштәр, мөғжизәләр, хикмәттәр ҡылды. Һәм шул эштәре менән Назаралы Ғайсаның һеҙҙең өсөн билдәләнгән зат икәнен иҫбат итте. Алланың билдәләнгән маҡсаты һәм алдан белеп тороуы менән һеҙҙең ҡарамаҡҡа бирелгән ошо кешене Алла ҡанунын белмәүселәр ҡулы менән арҡысаҡҡа ҡаҙаҡлатып үлтерҙегеҙ. Әммә Алла үлем бығауҙарын өҙөп Ғайсаны терелтте. Сөнки үлем уның алдында көсһөҙ ине. Дауыт уның тураһында былай тине: «Мин Раббыны һәр ваҡыт үҙ алдымда күрҙем. Ул минең уң яғымда. Шуға күрә мин икеләнмәйем. Йәнемде үлеләр донъяһында ҡалдырмаҫһың. Үҙ изгеңдең тәнен серетмәҫһең. Шуға күрә күңелем ҡыуана. Йырым шатлыҡлы. Тәнем өмөт бағлап йәшәр. Һин миңә тормош юлын күрһәттең. Мине үҙ ҡаршыңда шатлыҡҡа сорнарһың. Туғандар, тип дауам итте Петр. Рыуыбыҙ башлығы Дауыт тураһында ҡыйыу рәүештә шуны әйтәләм. Ул үлде һәм күмелде. Билдәле булыуынса, уның ҡәбере бөгөнгө көнгәсә һаҡланған. Алла Дауыт урынына тәхеткә уның нәҫеленән береһен ултыртасағы тураһында ант иткән. Дауытҡа был ант хаҡында билдәле ине. Һәм пәйғәмбәр булараҡ Мәсихтең үленән тереләсәген алдан белеп, уның үлеләр донъяһында ҡалдырылмаясағы,
тәненең серемәясәге тураһында әйтте. Алла шул Гайсаны үленән терелтте. Без бөтәбез дә буның шаһиттары. Шулай итеп, ул Алланың уң ягына күккә күтәрелде һәм атаһы вәгъдә иткән изге рухты алып, уны безгә яудырды. Һез әле тап шуны күрдегез һәм ишеттегез. Давыд үзе күккә ашманы. Әмма ул Раббы Аллам Хуҗама әйтте: Мин дошмандарыңды аяктарың астына баскыч итеп һалганга тиклем минең уң ягымда ултыр дине. Шулай итеп, бөтен Израиль халкы ышанһын. Алла һез аркысакка казаклаган ошо Гайсаны Хуҗа һәм Мәсих итте. Ишеткән был һүҙҙәр уларҙың йөрәктәренә үтеп инде. Туғандар, беҙгә ни эшләргә һуң? Тине улар Петрға һәм башҡа илселәргә. Һәр берегеҙ гөнаһтарығыҙ кисерелһен өсөн тәүбә итеп, Гайса Мәсих исеме менән һыуға сумдырыл йолаһын үтәгеҙ һәм Алланың бүләген, изге рухты ҡабул итерһегеҙ. Был вәғәҙә Аллабыҙ Раббы үҙенә саҡырған һәр кемгә, һеҙгә, һеҙҙең балаларығыҙға һәм алыҫта йәшәүсе барса кешеләргә лә. Тип яуап бирҙе Петр. Ул тағы ла күберәк һүҙҙәр менән уларҙы киҫәтеп, Ошо быуындың боҙоҡлоғонан ҡотолоғоҙ. тип өндәне. Уның һүҙҙәрен ҡабул итеүселәр һыуға сумдырылыу йолаһын үтәне һәм шул көндө иман тотоусыларға 3000-гә яҡын кеше ҡушылды. Иман юлындағы был кешеләр илселәрҙең өйрәтеүе яҡлы булды. Берҙәм йәшәнеләр, икмәк һындырҙылар һәм бергә доға ҡылдылар. Илселәр арҡылы күп мөғжизәләр һәм хикмәттәр күрһәтелеп, һәр кемдең күңелендә һағайыу хисе уянды. Барлыҡ иман тотоусылар бергә булды. Уларҙың бөтә нәмәһе уртаҡ ине. Ерҙәрен һәм мөлкәттәрен һатып, һәр кемдең хәжәтенә ҡарап, бүлеп бирҙеләр. Көн һайын берҙәм рәүештә Алла йортонда булдылар. Алланы маҡтап, шат һәм ихлас йөрәктән өйҙәрендә икмәк һындырып, ризыҡты бергәләп ашанылар. Бөтөн халыҡ уларҙы яратты. Раббы иһә ҡотҡарылыусылар һанын көн һайын арттырып торҙо.